Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Wanpung arong tensing ingti lapen hewali phang chopi atuma hem me ke cho hokwai chiplang de. Kedam tang ni phai thong keparni Wanpung tensing ingti lapen hewali phang chopi atuma hem arning kang sam por phai phi apor malom hem me ke chopena jok hokwai chiplang deplo. Pin so abangke read asai ke claim dam jilo lapen arning kang sam apor arlo so abang lang ke sok dam chi pusi osomar aphan ke mi hip along me thor pi te kang si me paching hip bomlo bonta kopi koson pen loni humni ahemta me chodetlo lapen sok morning koi susi lapen tangka suripike 40,000 pen chenglok solar kaching thang aperi chutun chodang ahor muhor tar do anta me cho etlo pusi birta nang pachini du lasi kisung ke phodet ahem tun sitame Lakhaser Kep Amreng constituency EM Sangpi Rina Tirang Piaphan Nangravek Thapusi Kachuningri Paduponlo. Tangte Perangkia Thengno Nangkapachini dun alam thele arju iksina. Mokoilumpen Kohelet Milik Report Karbi Anglong News Channel. Timiyar ngam sama por bayi plirai benga poran ke luka. Karena samtang lo ayam kan cuklem po masih henglang curi dam julo man ke osumar hem cibikang lo baik thom vet osumar ta ke jijit lah kan sini kan pli kan so osumar baik thom lah amat hem mi pacing lo bikang com lo ke bang koson lo neman hem mi parat duk lo ke hanelina cilian ke bang hem kardong semirap der lo ke unet der lo itu sok sang ta mi chupon lo pen dokumen mo khata chupon lab lo passbook da are silam neli tumlun choram dun mati sartu aman ke apa sa chulai letin lang ali chulai lo sita pa igetin lang padam detin lang passbook kan si cibiwe ke lahuyan ta sabra bun unen der lo ke tangka ko an bagdolo maneneli tum keram ke suripike balon se ki humdu Cupon det lo, ulai lo man ke hem cibi ver lo mang ton cupon det lo rabun unin det lo satu. Man ke rabun unin det lo ke an si do kok lo smart tenan sangat tinggi lo. Masuk sang kalau pilo ang ton bang kami kicu ke hian ave mat ang ton sulap lo na. sok bang ke ko an bagdolo Sok bang Menteri foto ke cupon dalo ini ke bosta thongke pike basok lo mati man ke foto bosta ko lo me dalo ke non thang tale dalo si nange tumku pumana tangi na lo katiling rialam lo ya ini ke nang ram nang po phan lo nili tumta ini ke men ke thang thekhe mati nili tum hai Nalo men ke curi dam thekhe chorlamam thekhe ko sumar jer nikchir lang ke bang tenso tanang ki tipi ke pulilo nang ti tipi tanang na humai bang pulok lo ha par ke nang litum sat nang ratang bagi mana la nang churi jidul ti hembo ti kamera hembo tensing ti hem to be ade yang sam bayi dia por ala litum ta ridam thai pen hala alu sohe bang ta anu samlang hi chi damat sumar det bitikang pen ne mat ko pu ko ben pen ne bang so he bang ke me chi pide do masi ala tum ka chuklem ka dam aso ka sangan ta palong ni chuklem pen ilong chuklem aso bang hem chi wat alo la bang so bang ta kadong we ke morning ko ro sok du ko gi la bang ta achitim aso ka bang ke long dun de da theke la achitim ke long dun ta dak nitum ta rikidam et pena jo ni rikidam nang le rura por masih ibu bahani ke chitong dun pela basu masih jinit ni la minang ana sok bang ke cholong dun lang ta ma sita ang to na mar bang ke long pet de lo da ala itum dun ke choram dun pota surit ke alun choram dun pela ta documents pen si pota passbook si di por rapet lo mara passbook ya pena poisa pen ang ton si chupin pon rap de lo pen dak bang so hem tu na long Alang tenta akai di kifan sekecil buci betul deh. Pojok masih ador kisu Marta solar punon bitri punon lapen pegek ador kisu hormu
alai tum ko pipiru ne la haya hormon ta mi chupon rat elo la si nili la dawan pungarong center lo president lo la si nili Karbi Anglong Thomas Council kachari kithi ding la pen ke amreng constituency along em baido khai phanta nili hin pen kachuni ripidu na lam mangke kisung dia bang phu to phan an pen ake rap kipidun tek dia phan si nili hin pen chuni ripidu la konchonala Ningkaning koi rapho angdeng Ruptalin karcho Khiruni Penjengkha Auto Association Ningkanesek amaipi kapaman pon. West Karbi Anglong Khiruni Penjengkha Auto Association atumpen Ningkaning koi rapho Ruptalin karcho kapaman pon kupu anlole kachipidukpen Auto Association keseng pon along pini ingdeng ingkoi rapho kepleng pon along kecheng si angdeng lama kapangjar pon laki Khiruni Auto Association maipu Raju ingti ahin pensi lama pangjar pon lo. Labang sopi ningkaning koi rapho kepleng akek ingthan pon. Labang sopi rat amai pi along mai ahem pon jengkha Auto Association amai pu kro asangho lapen aluhi sarpu kachetong dun hemari dera rong asar chengbong sikari inghi protection ranger West Karbi Anglong Babul Tokbi KSA Central Committee Secretary Horen Kro Karbi Anglong Labor Union Kalu Secretary Lapen Rajiv Kro President KSA Khiruni Brand Satum Chetong Dun Pen Mai Along RD Kedo Alamthi Thandun Pen Mai RD Chipidun Rinti Lapen Ongdung Auto Katewar Atum Chetong Dun Rinti Lapen Mai Along Misen Alamthi Auto Kevek Mate Katewar Atum Chethan Chimumpo Khiruni Pen Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel Khiruni Pen Jengkha si nilitum combine si ningkan iko rapo chok pen sinitum Khiruni Pen Jengkha si patir konsi laso program pang denglo lasita West Karbi Anglong ane amren boithalangsu rajagao tengralangsu doyung charali jiregending anta nang tileji angring dolo dirta ke dur bomlo bangpan bang member dona nilitum Jengkha Pen Khiruni an ke nilitum bang paroi siana member dolo dak ta pupen Jengkha Pen boithalang su pen angton pen pupen bang paroi si bana chitong doni pusia adu eta license pe ne do thai lage nilitum bari ma tum ke do thailo non akimi non new join na tum bang ke dorok hopta ingru e phansi na join duna tum ke non si process bomlang akula tum han ke nilitum bang ke non mat ke license avi masila tum han ke ben sibilo license learner bang beti ke nilitum ke la bang chance ke Believers Easter Church Ingdeng Po Kichok Pre-Christmas Alir Alon Pen Kirilang So BECLong Katalon Lakha Inkorapo Nilip Constituency Kiparlo Believers Easter Church Koilamati Area Kadukawe Monduli Cricket Home Sose A Monduli Chetong Petpen Matijong Nipai Isiarni Koilamati Ahawar Ram Kathar Arong Kirilang So BEC A Monduli Along Pre-Christmas Alir Alon Pen Mesen Pen Talon Ponlo Believers Easter Church Koilamati Area Monduli Cricket Home Sose A Monduli Pen Pater Piponsi Ingdeng Pokechok Koilamati Ahawar Ram Kathar Arong Kirilang So BEC A Monduli Along Pre-Christmas Alir Alon Mesen Ning Arong Pen Talon Ponlo Lapen Athepi Ki Enpon Nogbe Arnam Dover Apo Ning Kangsam Aricho Isaiah Sir Kepen Trok Along Pen Bible Athepi Enponlo Lapen Reverend Hetsing Lekthepen Mai Chari Ponlo Bible Kapor Hepen Kardom Buson Lekthe Projen Ingti Stefan Lekthe Kachetong Dun Atuma Phan Alhi Kapachini Dikon Samson Hansi Ahin Pensi Pachini Ponlo Lapen Kapangru Madan Kahodai Dikon Mongol Singh Senar Kiro Kipi Pastor Martin Phangcho La Sohud Arnamalam Kithanpon Provincial Waikar Chukela Missionary Province Difu Diocese Karbi Anglong Dikon Monuts Ingti Ahinpen Kachetong Arwada Tumaphan Jesu Christo Hilo Moniratum Apap Aparmansi Pierthelong Mahang Nangtheglopu Jumesenpen Arnamalam Thanpon Pajermilo Kiro Karcho Worship Team Koilamati Atum Ahinpen Pachunponlo
Mai ki judahu Dikon Roelson Katharpen Arnam Kardom Japonsi ang DC Ardom Ponsi Mai Pajut Ponlo. Koila Matipen Moses Teron Report Karbi Anglong News Channel. To pini dak kacitong pini herangkia butung tum stami dak litum Eastern Believer Church kilang so ram kathar arong along labang so Christmas katalon along herangkia butung tum nang kacitong no pota aprangsi ningat long pen Yesus Kristus kardom alang lito pan pajeriglo kardom si pini nilitung lo bangso pre-Christmas katalon lage pini ladak anchot kalilo nilitung ingdeng hoan nitum labangso pre-Christmas do pontang lo lasi arna mahir jume nitum labangso pre-Christmas katalon lage nilitum labangso alon kachilang la panchot kali isi prosar isi arna mahir jume ki kroi tang tum sita anso se ki kroi ya pa ahem pu Yesus Kristus pirthia long kibang alangli kapijok dia pan kibang alangli kibang ke aron ke pon ya phanda kali lapen alangli aron ka phalang no phanda kali alangli kibang lake ilitum papia to phan kapijok dia phan alangli kibang labangso kibang dia phan akachong ho alangli phan kibang pu abangke ahok atarik lapen achiklo abangke ahok chini ne lapen jong namde setame itum apan hakicheng ahotpen ilitum phala bangso Yesus Kristus amhang ke tek arni December 25 Japra langsung Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklok Advent domit hakmi. Christmas talondun lapen